Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: Дӥськут вылын суредаське модель но модельер, со Максим Агафонов. Максим эм академиысь студент, пинь эмъясьлы дышетске. Кинлэсь туннэ со пиньзэ йӧнатоз меда, тодом. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Тазалык бордын чеберлык, нош чеберлык мусо но яркыт муням бордын но. Со сярысь ӟеч валаны тодэ милям героймы, со вуоно эмчи, пинь йӧнатӥсь, туспуктӥсь но, дӥськут суредась но, модель но, визьмо, чебер, пальмытӥсь тусо, яркыт пиштӥсь горд йырсиё пияш, лулысь-сюлмысь удмуртлыкез гажась, егитъёслэсь улонзэс яркыт карыны тыршись. Кызьы со ваньзэ вуттэ лэсьтыса, тодматском Максим Агафоновен. Максим Агафонов, Ижкарысь эм академиысь студент, вордӥськиз но будӥз Эгра ёросысь Квардавозь гуртын, 22 арес. Лемлет малпанэз — дуннеысь модая тужгес но дано журналлэн выл бамаз пуксьыны. Кин ке тынад выжыяд стоматологъёс вань яке эмчиос, малы тон малпад мыныны та удысэ? Вообще выжыям ӧвӧл стоматологъёс но, эмчиос но ӧвӧл, мон нырысетӥез, дыр, кудӥз мынӥ эмчиос пӧлы. Уг тодӥськы, малы озьы малпай. Методом исключения, шуом, мон быръи стоматологиез, малпаса, со тужгес сыӵе творческий уж шуыса. Малы творческий? Ну, со зэмзэ ик творческий, шуом, тани пинез йӧнатон понна чигиз, шуом, и сое выльысен реставрировать каром, шуом. И соин ик отын туж кема выроно, озьы ик кисточкаосын мед со луоз туж чебер, и куддыръя учкиськод тани фотоосты, кызьы стоматолог лэсьтӥз, и тон уд быгатӥськы валаны, со зэмос пинь яке лэсьтэм пинь. Ну, тон озьыен туж узыр адями луод, малы ке шуоно, туннэ нуналлы пинь эмъяны туж дуно. Ну, зэм но, озьы ваньзы верало, мон узыр адями шуыса луо. Ӧйтӧд, ужаса учком ни, адӟом. Максим удмурт огазеяськонъёсы мылысь-кыдысь пыриське, удмурт подкастъёс но радъя, ваньмон дыръяз суредаське, туспуктыны яратэ, ачиз но яратэ модель кадь ужаны. Нырысетӥ курсын дышетскыку, дышетӥсьмы милем вераз, пиньёсты эмъян азьын ас вылады, пе, эскеры. А мынам ӧй вал ноку но эмъям пиньме, и вот мон эскертӥ, мыным одногруппнике пиньме йӧнатӥз, и табере мон вань улонам озьы карисько, азьлон ик мынам эскероно аслам, и тани озьы ик туспуктонын но мон кутски асме тӥни, шуом, модель кадь эскерыны, и мон золгес валасько адямиосты, мар-а, кызьы соос шӧдо асьсэдыз камера азьын. Ну, тани мон быдтӥсько ни медакадемиме, ӝоген луоз дипломе, кошко ужан выльысь берытско Играе, и Играын ужало больницаын стоматолог луыса куинь ар, учком, мар соиз пӧрмоз. Нош али сэрег юанъёс-валэктонъёс, кытын мак сяськалы кулэ луоз 30 секунд куспын 10 юанэлы валэктон сётыны. Дась-а? Дась. Кышкаськод-а? Кӧняке. Вормид ке, мон малпандэ быдэсто. Ӧд ке вормы, тон кулэ луод клятва Гиппократа. Тодӥськод? Уг тодӥськы. А кызьы тӥляд верало ук сое эмчиос? Милям али уг верало, милям али клятва российского врача или мар ке сыӵе мукет. Но лыдӟемед вань, дыр? Ӧвӧл. Ӧвӧл. Ну вот туннэ тынад учыр луоз, луонлык сыӵе, ӧд ке вормы, клятва Гиппократаез берыктыны удмурт кылэ, но сое милемлы лыдӟыны. Яра. А нош мон мар каро? Нош тынад вандоно луоз майталысь пинь. Тӥни таӵе тани. Ми нырысетӥ курсын дышетскыку одно ик майталысь вандылӥськом тӥни таӵе пиньёс. Малы? Ну, дышетскиськом тодыны анатомизэ пиньлэсь, кызьы со, кыӵе структура. Тани та адямилэн пиньыз-а? Со адямилэн пиньыз. Да ладно? Ну, бадӟым просто копиез, моделез. Майталысь номыр но ӧй валэсьтылэ на. Дась. Дась. Дыр. Кошкиз. Со ӟучъёслэн Иванушки, немецъёслэн Ганс, нош удмуртъёслэн? Иван. Агафон нимлы рифма? Горд бидон. Кӧня тынад пиньыд? 32. Кызьы удмурт кылын жаворонок? Быж уг тодӥськы. Удмуртиын тужгес но ӝужыт гурезь? Пайгурезь. Мар гожтӥз Пушкин? Кылбур. Удмурт кылын кариес? Сьӧд. Кытын вордӥськиз Гиппократ? Грециын. Мар карод, вань пиньёсыд ке сисьмизы? Выльёссэ пукто, имплант. Азьланьты визьмо веранэз. Эмезь выльын гондыр но? Изе. Сурымӟе. Ну, тани асьмелэн 30 секунд, Максим, уг тодӥськы, кызьы шуыны, шонер яке ӧвӧл. Может быть, асьмеос ис-качы. Давай. Кагаз, кызьы шуиське, шудом. Ну, ис-качы кагаз, да. Ис-качы кагаз. Кин вормиз, со ик озьыен малпанэз быдэсмоз. Ис-качы кагаз, одӥг, кык, куинь. Ой, ворми. Вандылӥськод майталысь пинь. Ми вандылом самый капчи пинез, но тӥни одӥг коренен, одӥг выжыен, резец со нимаське, тани сыӵе. Клык, типа, ӧвӧл? Ӧвӧл резец, со тӥни азьпал пинез. Кытын? Интатын? Шораз бен. Шораз? Вот сое ми вандом, тӥни таӵе со кулэ примерно луыны, тани мынам вань суредъёсы тӥни, кызьы, кыӵе соос. И кӧня ке возьмато, кызьы со кариське, тӥни со туж капчи вандӥське. Майтал. Утялтӥськод, матыд ӧвӧл кулэ, ну и примерно тӥни сыӵе формая карыны выриськод. Всё. Боже мой. Учкелэ, пинь, значит, майталлэсь зэмос. Таиз, кызьы, правильно-то, таиз корень, да? Корень? Таиз корень. Выжы, а таиз коронка. Таиз выжыез, а таиз солэн вылыз. Зэмзэ вераса, со тӥни таӵе кулэ луыны. А, зэм. Ну, учкелэ, тупа кадь. Как будто тигрлэн кыӵе ке но. Нош али тужгес но тунсыкоез, Максим. Со понна ми думом тыныд синматэм таӵе огыр-бугыр, но нуом тонэ одӥг интые. Дась? Дась. Пеймытысь уд кышкаськы. Мон малпасько, стоматологъёс номырлэсь но уг кышкало. Ну, соос но адямиос, уг кышкало. Марлэсь, тон марлэсь кышкаськод? Ну, мон не то чтобы кышкасько, а уг яратӥськы кыӵе ке но кибыосты, ещё маосты. А ещё мынам мугоры ачиз кышка вирлэсь, а мар-а. Тон усиськод но обмороке? Ну, вир сдатьтыку, вот, кылем арын донор луыса, мон уси обмороке. Уг тодӥськы, усёз-а тон обмороке, яке мар луоз Максимен. Учком. Малпасько, ваньмыз умой луэ, да, мон каллен эн канжаськы. Ми вуимы, Максим, кыӵе мар омыр кадь, мар шӧдӥськод, мар? Отын зыныз воштӥськизы, больницазы но ӧвӧл ни. Больницазы но ӧвӧл ни, да, отын больница вал, а мар зын кадь? Мар пушка? Кыӵе ке музъем. Музъем? Да, точка. Дась-а тодыны, мар татын? Дась. Дась? Точно? Обмороке уд усе? Одӥг, кык, куинь. Тазьы усьтом. Максим, тодматскы, Александр Григорьевич. Григорьевич. Да, тодмо элькунамы бадӟым мастер. Видишь, чучелоосты. Мар, значит, со? Мар карон? Мон татын одӥг пол даже вал кадь, куке студент, ну, куке школаын дышетскисько ай вал, вот, мынам вань кадь. Да. И вот мар малпаськод, тон татын али карод? Вань вариант, что ми препарировать каром, но этот... Тон туннэ адямиос вылын эскерон ужаськод ук? Табере пӧйшуръёс вылын ужалод. Мар но тын кыӵе, мар вите тодод кӧня ке луыса. Ми Удмурт кун университетысь зоология музейын. Татысь адӟыны но тодматскыны луэ элькунысь сяна быдэс дуннеысь пӧртэм пӧйшуръёсын. Александр Меньшиков, таксидермист, ваньмыныз таин кивалтэ, студентъёсты но дышетэ. В данное время тут, ну, порядка нескольких тысяч экспонатов. Например, стрепет, птица степей, и неожиданно она появилась даже у нас на территории Удмуртии, совершенно случайно попала уже к нам. Таксидермисты — это вот профессия как раз человека, который занимается изготовлением чучел. Вот. Таксидермисты, они дают вторую жизнь, и вторая жизнь даже зачастую бывает вечная. То есть, если сделать правильно экспонат, чучело, то и хранить его соответствующе, то срок жизни его, новой жизни, не ограничен практически. Вот, например, лиса сделана в самом начале существования этого музея. Это живые. Живые? Да. Хотите потрогать? Да. Подержите в руках, пожалуйста. Они не укусят? Нет. Это мадагаскарский шипящий. Давай, Максим, ты первый. Это таракан. Ужас. Так, чтоб он не выпрыгнул. Да. Держать. И чё, как? Нужно. Ой, ой, ой. Слушайте. Ой, точно не укусит? Да, они не кусаются, это самые чистые. Мамочка! Страшно. Да, вторую специальность будем давать Максиму, будем учить, как правильно вы сказали. Таксидермия. Максим туннэ кыкетӥ улон сётоз мудӥсь шырлы. Мы будем делать из этих животных тушки. Тушки, как и чучела, тоже используются. Чучело — это экспонат для музея, а тушка — это научный экспонат, либо учебный. Размяли и уже приступаем к снятию шкуры. И её нужно будет аккуратненько снять. Для этого мы делаем разрез, ну, примерно от груди, то есть вот между передними ногами находим грудину и делаем сначала маленький надрезик. Кроты интересны ещё тем, что у них отсутствует ворс. Ворс — это направление роста шерсти. У них отсутствует это приспособление для того, чтобы крот мог как вперёд двигаться под землёй, так и назад. Валтӥсез — озьы ужано, куэс медаз кесяськы. Мудӥсь шылэсь пушсэ утялтоно. Александр, зэмос мастермы, валамон, капчиен ужа, адӟиське, та удысын со ӟеч валась ӧнерчи. Ярам, буйгатске, ми ваньзэ тӥледлы ум возьматэ, но Максим тырше, юнме эмчилы уг дышетскы ук. Мы вычистили шкуру от мышц кожных, сухожилий, жира. Мы должны, чтобы тушка сохранилась надолго, её опустить в раствор пикеля. Тут специальный раствор, чтоб у нас тушка получилась тоже долговечной, специальный раствор пикеля используется. Вот. Опускаем и на 4 часа. Шкуры находятся в растворе пикеля. Мы должны изготовить тушки из, ну, в данном случае из ваты, это можно делать из пакли, тушки, которые будут напоминать вынутые из шкуры тушки кротов. Это странно. Стоматологиын ватаысь тӥни сыӵе валикъёс мон уже лэсьтӥ, табере ещё ватаысь кротэз надо. Шкура выделалась. Сейчас самый ответственный момент. Мы будем её одевать на приготовленную тушку. Последний этап — курсы кройки и шитья. Максим вуриське, мон верало: таксидермия удыс — со быдэс искусство. Пӧйшурез озьы лэсьтоно, со улэп кадь мед адӟиськоз. Максимлэн пӧрмиз-а, ӧз-а, вералоз милям дышетӥсьмы. В принципе, тушка, конечно, получилась вполне сносная. То есть можно определить, что это крот. Ну, ещё учитывая то, что это первая тушка его, видя, как он подходит к этому, к изготовлению тушек, к работе именно к этой таксидермической, конечно, я бы посоветовал продолжать стоматологическую деятельность. Ну, мар-о, Максим, мар ачид шуод, тыныд кельшиз-а та уж, пӧрмиз-а кадь тынад, ачид вот мар кушкад? Ну, мыным потэ, туж тунсыко уж, но мон туж шумпотӥсько, вить ар талэсь азьло пыри шуыса педакадемие дышетскыны стоматолог луыса. Малпасько, таӵе уже мон ӧй вырысал, и даже куд-ог дыръя, кызьы шуом, кышкыт, кыӵе ке шимес, шимес потэ. Но зэмзэ но уж капчи ӧй вал, и тае кутыса мыным но кыӵе ке но, ну, нырысь вал оло мар кадь, али кутӥськод но, мыным та сыӵе кельше. Сыӵе со кыӵе ке но шудон кадь, мусо гинэ потэ. Ну, даже потэ. Мусо гинэ сыӵе пӧйшур. Кыллэн кужымез, кулэлыкез верам куара бордын, нош милям программамылэн чеберлыкез милям геройёсмылэн ужамзы бордын. Максимлы туннэ секыт вал ке но, со тыршиз но ужаз. Пуш юбоед юн ке луиз, нокыӵе тэл тонэ уз куасалты, шуо удмуртъёс. Озьыен, милям героймы йыг-йыг пиосмурт. Вералом на, эн кышкалэ, эскер асьтэдыз пӧртэм удысъёсын, дышетске но утё тазалыктэс, мугордэс но, визьдэс но, лулдэс но кыдатэ.